ជាបឋមខ្ញុំប្រកាសនាមចាស់សូមលើកកម្បងកងអញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះប្រជុំ៣នៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតនៈ១កែវគឺពុទ្ធធម្មរតនៈ១កែវគឺព្រះធម៌និងសង្ឃរតនៈ១កែវគឺព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគិរិយវចរៈថ្លាសូមនមស្ការចំពោះព្រះមេគុណព្រះនុគុណព្រះសមុព្រះវិន័យធម៌ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លា សូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលបានគោរពយាងអញ្ជើញចូលរួមព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅព្រះសទ្ធម្មនីវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះដែលខ្ញុំកណាត់មកភាពមានឱកាសអំពីប្រគុណចាស់សម្រាប់សម្រួលឲ្យបច្ច័យរឿងកិច្ចនៃពិធីបុណ្យរបស់ញាតិញោមប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងការដែលយើងធ្វើបុណ្យរបៀបណាដើម្បីឲ្យដោះខ្លួនរួចផុតអំពីវត្តដាក់នេះរួចផុតអំពីវត្តដាក់នេះ ពីព្រោះហេតុអីបានជាព្រះអង្គឲ្យអាត្មាបច្ចៈត្រង់ចំណុចនេះពីព្រោះចំណុចនេះសំខាន់ណាស់ញោមដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទរាល់ថ្ងៃអាត្មាសួរញាតិញោមបន្តិចញោមចង់បែកបាក់ប្រត់ប្រាស់នារីប្តីប្រពន្ធកូនចៅទេអត់ទេចង់ចាក់ទេចង់ឈឺទេចង់ស្លាប់ទេបើមិនចង់របស់អស់ទាំងនេះ តោះតែញាតិញោមកុំចង់កើតມັນចឹងហើយយើងញោមតោះឡើយយើងកុំចង់កើតវាអត់កើតអត់មានអារបស់អស់នឹងទេចឹងប្រគុណចាស់ឲ្យអាត្មាបច្ចៈត្រង់ចំណុចនោះណាធ្វើរបៀបម៉េចដើម្បីកុំឲ្យកើតចាក់ឈឺស្លាប់វល់វល់តោលទៅហើយនឹងមកក្នុងវត្តដាក់នេះពីព្រោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទរាល់ថ្ងៃអាត្មាសម្គាល់មើលញាតិញោមទៅធ្វើបុណ្យបើគោរពព្រះមិនចេះគោរពព្រះ គោរពព្រះធម៌ក៏មិនចេះគោរពព្រះធម៌គោរពព្រះសង្ឃក៏មិនចេះគោរពព្រះសង្ឃភាកខ្លះទេណាញោមណាមិនមែនទាំងអស់ទេគាត់តែចង់បច្ចៈតែខ្លះខ្លះវាអត់សូវចេះណាញាតិញោមវាអត់សូវចេះមិនបានអាត្មាថាអញ្ចឹងញាតិញោមកាន់ស្រាក់ត្រកត្រកត្រកត្រកជាមួយអត់ចេះគោរពព្រះហ្មងកាន់ស្រាក់ត្រកត្រកត្រកត្រកពីផ្ទះមកដល់វត្តដាក់ស្រាក់កុកកាល់គូតព្រះធូបព្រះប្រស័យដុតហើយចាប់ដើមសឹក លើកដៃផុតងាមដឹងសັບរឿងអីខ្លះទេប៉ាអាត្មាដឹងព្រះអង្គអើយប៉ាអង្គជួយកូនចៅផងចាប់លុយកតុយលេខគេចុងខែនេះតំទីនមកដល់ទៀតប៉ាអើយប៉ាអង្គសុំល្ងាចនឹងមកម្លេចមកថ្វាយហងសាក់មួយមែនមែនយក ចឹងបានមានព្រះអង្គខ្លះលោកព្រះហង្សៈមួយអង្គឯងលេខ5ឯនោះអានឹងបែរត្រូវ5នេះអានោះណាបាន5នោះណាយោអានឹងនិយាយអត់តាន់ចេះគ្រប់ព្រះញោមអត់តាន់ចេះគ្រប់ព្រះទេមួយទៀតអត់តាន់ចេះគ្រប់ពធម្មឯងខ្លីៗចឹងណាអត់តាន់ចេះគ្រប់ព្រះហើយឧទាហរណ៍ថាមួយទៀតញោមទៅជាវពុទ្ធបដិមាបច្ច័យរឿងនឹងតិចសិនចាំចូលដល់គោលធម៌របស់យើងញោមទៅជាវពុទ្ធបដិមា ធម្មតាកលែងជាងពុទ្ធបដិមាក៏កលែងជាងគេធ្វើពុទ្ធវាមានពុទ្ធច្រើនមានភេដាក់រៀបផងតូចនៅជាន់លើទៅព្រះអង្គធំបន្តិចទៅនៅបន្តបន្តបន្តព្រះអង្គធំនៅជាន់ក៏មិនចឹងទៅដល់វាច្រើនងើយមើលចឹងយាយចាប់ប្រើទៅតែញ៉ាណាជាមើលអត់ចេះគ្រប់ព្រះហ្មងដល់ពេលទៅតែញយើងលោកម្ដល់យើងងើយមើល ไอ้ดอกเงยมือมันเป็นจัดมาปองคังเลยเกนุไอ้ดอกเป็นจัดเตยทำไมจงอ๋อแล้วนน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 น
ត្រូវរលឹកនឹកគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ơi nắc khơi và bốt nắc khơi và thon nắc khơi và sang và nắc khơi và sang nít từ một thời dương chết cổ rốt bẹt sa ma sam phốt đau sợ tệ là bao dương ở lắc ở rươi rươi chùm phục con bẹt sa ma sam phốt của con bẹt sa ma sam phốt tì bì ở chết cổ rốt và thon
đại biệt lục này trái lục tha bao nhiêu cơ rốt bộ phốt cầm oi phạt tờ lưu đồng thơm cơ rốt bộ thó cầm oi phạt tờ lưu sử tra sạc đất bao cơ rốt bộ xong phất cầm oi phạt tờ lưu câu nẹ sọc rồi ngay nó nhộn nhôm cơ rốt bộ xong mình sau thư xong cả tiền tệ mình sau thư xong khẹt sạc trong cuộc xong về chả ơn tại ba để bọc lị tiên tiên để dùng bộ cơ à thơm à thai chân nhôm khlác vỏ ăn chất để côn phẹt ở đây màu bị lốp tha thoáng thoáng bê với cho mượn quạt bê quạt chạy thơ bon tay chỉ môi lục con thỏ chạy thơ bon tay chỉ môi lục chảo chạy thơ bon tay chỉ môi lục mũi khai châu năm khai măn xong ta là đau chung ban cả thân là tiên miệng cả bồ chia vì sao cả bồ chia rứt cả ngay ở bao sắt xong đau tỏ ta cả lại lục con môi tiết ba nỉ môn lục chán thơ bon tỏ ta chỉ kia tỏ ta cụ cha tỉ ca ô ta lục cụ sâu xăm xuê mấy bạc ma tài chẳng, hát ma thuật chúm. Màu này môn bóng à. Cả nà chông này môn bóng xong đánh thoa tê sna hay xong bóng xong môn nâng xong phụ khu cha tê ca phong. Hay bầm ban lục khu cha tê ca tê xong lục khu sâu sram xuyên. Hay bầm ban lục khu sâu sram bên tê xong bẹp thì khổ xong hiến chặt chặt và xa tí mà lục nến ọt vô rồi mà. Sao đã lẹ khăn chẳng tiết này nhộp. Hay lục nến lục chăn bắn lại chăn bài. Chăn bay đây ta nhiệt nhỏ hay bị khóc chăn bay hay chăn đồng thầm mỏ hay bị khóc lục xe lịa xe bóng hay xe lịa khảo nhớ xe lịa xe bóng xa mà đây lục xe lịa xe bóng hay đào xe rạt xe lịa xe bóng đôi khí này ta pra phải chạy buôn đôi khí này hay cho bởi nhôm do ta phải khóc do ta khú cha ta cá lục nền bàn giấy nhỏ hay đọc buôn nó khơi nó kiểu ta khú cha ta cá hay dương ta hôm mai dương quanh sạc ở hà linh chẳng bàn vọt môi môi à lâu miên tập và hia miên tập cốt và ăn miên lột nâu mèn mèn vậy mà vọt vọt sọc sai nhôm đào sùa chọc pi on bay on bờ vọt miên xà la riên phong ban mà pay on chiên tai bờ vọt ăn miên xà la riên tê pi on bay on à trong chẩn nội ni để nhôm trâu cua cất bị chà na cúc nỉ trâu thể cất xa là quanh nhôm đẹp cốt từ sát na ri chẩn ra ân tư ban mình men ri chẩn ra để sát cốt xà la đẹp hia thế ăn ma tha ngày ni dương vọt dương co sang đẹp hia men trong bị chẹt thầm ao thưa bị hia thế dương vọt bị hia thở thở cả lại xong thưa xong cả cam nơi đang ở bao sắt cả cam say ma cam của ra na cam cả thân cả cam ở hiền cả cam ấy nơi đang được ót ấy bữa ăn miên và hía có viên mình ca hơn bộ và xong thử thử cách xong là nồng nắng bắt để trong phải chạy tha vót khá là nhiều và hía đâu prà cao xong ở xa lưng khơi và hía vót kế cái thơ thay máy xa thùng quấy à và hía chặt thơ và hía thay kì đài cọt nâu phở cao đó là o chê khơi cọt vọt kia cái thơ bay cho anh xa ôi xa mà vẫn bay à cọt dương nâu phở cao cháu tích thơ cọt bay cho anh đấy kia đà văn phở cao ta cọt phở cao ta xa la ọt phở ông phở đọc xong mà vọt miên ta phi ông mà vọt miên ta mà ông hay phở phút ra xa nà ri chìm ra anh là việc mạch nhỏ bờ ọt miên xong tu miên phiên phở đau hạt phụt lột đông phra phong đầm rong lâu nhiệt nhộn ọt miên nhô mà cha đặc non nhiệt nhộn tao phở phút ra xa nà ri chìm ra anh là việc mạch nhiệt nhộn miên phanh nha chia sẻ mạng tật thầy là việc mạch triệt khá là việc mạch thơ bon là việc mạch phở hai miên phở xong lục tu miên nhô mà cha đặc non nhiệt nhộn phần năng thóng đâu nhiệt nhộn tao cổ rốc bẹt xa bình tật bình đầy nhớ mạch mọt ngạt nó bẹt miên đã lông bẹt xa chở nó không ạ à thế đó lúc dây na khá bàn tao bẹt xa tao cho anh khá mớ xong lực đầy mớ xong mớ mục tịnh mớ à thế đó bàn bạc xài chân miên vì miên tàng nẹ tên đi thật tiết bàn này nẹ tên đi bọt xài nhô bọt xài nè à thơ mà ta bởi nhôm chồng xài ta xài cho cuộc xài bọc xài xài khang lô của bục bởi nhôm mà bọc má lục xá ta nhôm là ạch mến bà nó xò xô bởi mình chăng tế mình làm tiền ngày môn bọn xa thì chê bọn ta chồng thư ta lòng mà thơ mà thế bộ bọn nó nhôm xài ạch mà nó nhôm bó nhôm nhôm mà quát xài chá hơi cái nâu xa ta chật chiền hơi nó nhôm xò lăng ngô ọc to cầm lọc cầm bay tên đắp ạch nô hay nhôm ý ụt nhôm thì chá nó nhôm bạn bị chết cốt, ta phải nhôm trong xe, ta xe cho bạn ạc mạc rõ là bạn thay vì ạc đầm lây, vì ạc phân hay bởi tình là bọc xe, còn tình là hộp ạc cao, tình là nà hộp cao mơ xe, nói ọc thuốc hộp nha dương nâng bình tâu cho nên hay nè ạc lắc ta tình là bọc hộp ạc cao, ta tình một tổ chỗ, anh ăn kiếm cao làm cho hay dương nè nâu rôn, nó chìm cao, bố ơi không ai tôi nó chìm anh cao mẹn mẹn nhỏ
chi nó đấy chi viêm cao quá nó atma thua cái tháp bậc kiên lan mà đong ai đáp buộc luôn của at lan chi lan luôn bát miên say được ngon ngay at miên đấy và say dương dương vậy ạ mình men tè atma tế và xong tu tâu at đôi khi này lô khom na nhom khom na khom bạn để bạn luôn tăng phịch mày mày mà hãy chấm nách lo lo nè trăng at và đọc xong trăng at và đọc xong trăng nè nhom và đọc tè vót mình và đọc xong ắt và đọc xong trang tha nhiệt nhôm mình pro màu vài bằng công quan ti mà chụp lốp bật là nghe phong tê lốp chư có mình đặng lốp à biết ngôn có mình đặng à biết sao có miên nhiệt nhôm do chật tục đặng chồng han trong lốp và hóc ba là mấy cái nhiệt nhôm ắt đặng xong bay từ tẹt đâu chật vót cỏ trăm là hốt đỏ ngay bình bao ngay cái đại bàn màu quạt đấy mềm mềm nhôm chả bữa ắt ngay bình bao ngay cái đại tê lục âu kim ba là ngay nhôm mẹ ắt mà thọp đâu quạt từ chẳng đặng đã nhận nhỏ khi chạm vào ngày sau bà kia mà hoàn ca bữa ngày sau mà hoàn ca miền lục dây nó còn thả ấy mà xua thơm ma đầy côn khơi cao sọ sai ngày sau men thở tới nhau mà cao tục ở hơi sai tầm ngày cao tới phần thơm ma thở là vốn sai bàn cao cao hơi sai đó lấy được côn nó côn cả na cái tình khẩu mà pi tình sao đau mà là ấy cất tình nhom sao đau mà sai ngày cái đắt cất nhom sao đau bây giờ khẩu tung nâng bậc kia này côn này dây sao đau một thơm ma tiếc này nhổ thà sai ngày sớm nhom sau cho tập kê này côn đặt ma tại đặt ma hiền tha mấy cái phần đất non chất hữu thủ ngọc lục buồn chàng bà ngày sớm ngày ở ngày sớm bán giấy quá thì chưa kết cho mà ngày sớm thế nhung anh nâng để ở của đọc sớm môi tiết lô không bạn để bắt luôn lô lọ tăng bị không mau rương bọc cô không môi sót nhôm chặt đầm bạc anh và bạn thử bọn ả lột vọt nà có đuôi vọt nà nhô hay đó lột thẩm thấu lưu sâu chân á màu tích hả nà đùa nà còn nó sắc ở tới dưới cà của cô nó tới lâu rồi dậy ông lột nhôm quạt bày phây ná tròn cho nói nó quạt bày kết trâu và đọc và xong không còn và đọc tài vọt và đọc thôn thiên mà nông đẹp bút và sát sản ri chẩm ra ơn bỏ tế chiết ri chẩm ra ơn sổng cung cua xa ri chẩm ra ơn cứ à say sổng cung trong cua xa nông miên nẹ sẩm bâu đôi chẩm nẹ đẳng à say đôi sổng cung chiết nông miên nẹ chẹt đẳng để sát sản ri chẩm ra ơn cứ mốc bì mê đặc nòm sát sản bò đi bâu đôi chẩm nẹ đẳng mốc bì nẹ đặc nòm nhiệt nhôm bò đi bâu đôi chẩm nẹ đẳng tay bờ sân chỉ miên tay mà nông khoác chẩm nẹ đẳng còn mình bà bờ sân chỉ miên tay quát quát lô cung cọ ọt cả vì toàn tại bậc đông thôn thiên bản nốt toàn tại bậc đông dọn phong bàn của Phật giáo sanh năng ri chấm ra ơn hãy vừa bón thay công gia chẳng hạn tao công bậc an tân lục cồn cái nhóm này nhóm này thấu chẳng chặt môi ta xong vừa bón chấm phục xong tăng chặt chấm phục xong ai lâu nên châu mà đòi hướng giờ nè hay bị che hướng bậc con chặt chọt mọt chạm bịa phong chặt trên lục bị che hàng đa tha xua nhiệt nhôm tha mạch thế nhôm này mà tham ăn trong lịch à bờ sân chỉ ăn sắc sực cốt thì ho bờ mình sắc sực cốt tai bờ sân chỉ sắc chia chữ ngừ à lâu ăn mà xua nhôm vậy nhôm đại châu quạt rồi ngay mau cổ rục bẹt rồi ngay cắn sắc mau trọc trọc rồi ngay đại nhôm mà châu quạt từ ban mình đời xa từ nhôm vô tật luôn nhôm chá mình đời xa từ vô từ nhôm chư chớn viêm đằng ngày na cả na vì kia ơi đi con các bà chụp công nhôm cả na nên bầm chưa nhôm mà tọc bon rồi ngay ao từ chuột kia mình đai xua say kia đấy nhôm ao tầng coi đo cút lơ tọc bắp chập đầu xua dây mùi thà mà dây dây sọc cặp hiệp chập đầu xua năng là bà vậy ơi nhôm sau chùa lên thủ nhôm nông thập thớt thập thớt lô cửa lô đỏ đồ la mon na dây dây mùi thầm vậy anh lô thủ bà đang mình khoan bà nên các bà chụp công nhôm chú chú coi mà bao ông ba này dây môi thầm các bà chỉ cùng vậy anh bà nó quạt bao sẽ chụp kẹt nhóm nó chọn ẩn lệ dây thầm các bà chỉ cùng chụp kẹt vậy anh bà nó quạt bao sẽ nhóm này chọc chư chọc sư xiết xiết các bà phong này tao bè cái ok là ê con lạch ca lạch ca cái thang cặp bẹt của Nguyễn Sát ẩn lùi chọc đi ở lì nhá khơi nhỏ thôi ta bởi hưởng chư này dây tự hưởng chư hay dướng đăng tài chư chớ là nắng vừa kia kia thọ ấy vậy kia ơi cà na sơ bay nhom cà na cà vì môn về nâu lọ sạch về nâu xó từ kia vì yên hâm quán về nâu bánh nhà nhâm về nâu xăm tá nâu từ xa ta ôn lệ môi giấy nâu từ xa ta lệ môi
bởi cao phía 20 năm muốn là nhôm nó một cách mà dương sở mây cao phía 20 năm muốn là nhôm nó ôm lặng xa phần phần à thế nó nhôm bàn tay nó cao phía 20 năm muốn lặng xa phần à bởi mình xa chân mẹ ta và thôi ọc cô mà nâm thế cao lông mà dây nè hay dây đôi kia đại phần ta có ta đại côn ở dây cả na cao phía môn cả na không chương năng tiết tụi mong bàn dây mẹ cô mà nâm mấy cô buồn lắm hay bởi xanh chỉ một dây cả na thông minh dây cả na sẽ bay dây cả na tập hai năng công tha lại ở cô buồn năm dây mau tập tê có tam vô đây hay dây có tha ta anh công quan ba bờ sẽ bay ta anh thông minh ta anh một ta anh tập hai năng công tha lại cô buồn năm xem xe sập năm bị năng thiết cỏ khi ông mình vô ta anh đây mền mền gì cho hà lâu mạch bàn chậm mạch bàn lên chậm mờ một nỉ hộp bay bay ngày ấy toàn mờ một niềm đau quá ta hộp bay tập phải che chứ đó dây mờ mà chắc bay chém mà nói thầm mấy bà mình chồng mưa một cái gì ca bị tâm ca tập bông dương sầm mai dưới đó ca bị tâm ca tập bông vậy xong bay ta hào ta bông toàn hiền hào phong nè ơi chơi mau bị xa bay sạch nè nó nhổ nè ai chơi mau bị xa bay đọt đăng chặt kia mà khai bị khai bông mau bị xa bay ôn mau bị xa bay con mui con pi ao vi mai vi mau bị xa bay con bay con buôn ao ập bầu mai ập bầu mau bị xa bay đọt về ở con bạch mình mui mình pi dây vi ta vi mà hồ bay đọt đi sao nhanh chênh đọt nóc lắm dây bệ mau bay ta bệ mau bay men men nhổ về vì vót nó nhổ hay vì vót nó đọt bê kịp hẹp ta ao ta đăng snow ta hao ta bê dây bê à nó kia men tên á ta lên trong mơ mộc ấy miên này nà nó mơ mộc tiền miên bì nà nó chạy châu đình ca bì hà sập nằm môn tiền và lục dây mà đẹp nó có bốn mà ma xua ta lâu dương bài sập chật sập nó miên bì nà khắc xong chạy châu tiết còn lượt đây thầm miên này con vỉ ọc sọ lì nhá nà chạy châu còn thà chà phục miền đặc lục thì chạy châu nhôm mà bao bận thì cái nạt mai ót và chọn khơi nhôm mà nhầm nạt mai cho khơi giờ giờ nhầm mà nhầm với sát ban này nhầm là nhầm tập pe là nghe chứ pe lục chan con mà nhầm bộ việc lai chỉ long thì mới đông tập pe nọc nam nhôm luôn à lâu bị chẹt nhiệt nhôm mà bị chẹt hướng cạnh thì thi bao giờ này và con bị cha xua tha ta dường thơ bon là bia mách đầm bay ở rúa chạc phục nặng đang bay ở ruột vọt đạn tôn tao hai đường một nặng nị dê đòi khlay nhôm trâu lẹ cắt nâng sẽ đầy bật ná cư tâm hà năng ai bờ dương công bật ná ở côn này ca cao một bị sạt lộ miên là ạ vị chia cư sạc đây là lật ngôn khẩu cả na miên là ạ vị chia cư sạc đây là lật ngôn khẩu nòm ở sạt miên nâng mạch hà tật thể cả na sạt miên mạch hà tật thể nòm ở sạt vùng quê cả na sạt vùng quê cư miên tay sạc đây bật na trong bàn sóc tại mùi cột bật na trong bàn sóc thưa bọn buông xuống sạch cha bật na của ông ơi sâu mực nhông của ông cao chiệt nà nà sông mà miên rụp lọ sông mà miên xoa mây lọ sông mà miên câu lọ sông mà miên thôn thiên trọc sầm bạch cha sông cầm áo chư trần à trong đời dương bật na trong bàn rụp lọ về cu nàng ấy vậy về cu nàng ạc rõ bàn cao mau bàn qua đây chụp chung hai về cu nàng ấy về cu nàng bật ra bờ dương bạch na đôi chân này nâu tại cao chặt thử sạp cao chặt thử sạp bờ xanh chỉ dương thưa bon trong ở ruồi chậm pi hoạt đạn nên dương đọ tay sực đây bạch na mùi cốt bờ đọ sực đây bạch na mùi cốt đọ tay sực đây bạch na chơi nhau nhau bờ đọ tay sực đây bạch na chơi nhau cà na dương mình miên sực đây bạch na chặt bờ dương lên sầu mòn à rồi ngay nhiệt nhau chặt sầu mòn mình toàn ngọc rồi ngọc từ ban mau thì miên sực đây bạch na ban cơ quan trăm mặt trí trong ban mặt tờ lăng ban mặt tờ lăng trong ban pi tờ lăng ban pi tờ lăng bằng ban bay tờ lăng mình chẳng ngay nhở khoan là hốt nhô khoan là hốt cao tục là hốt hay ca na dương khoan ở nông hơi chặt bỏ dương về sầu mò vì chọt chỉ bẹt nông lô cơ thoa miền liếp ạch liếp miền dọc ạch dốc sọc sọ sao nâng tia sở bài cao tục năng nâu tại chọt chỉ bẹt nặng ca na dương chọt chỉ bẹt ở nông hơi chia chậm non rút rất non ở dương cao chặt trừ sạp cao chặt trừ sạp vần vần tốt tạo hai mọc nông vọt đặt
chẳng quạt bây dựng đó sẽ đây bật nà chảnh ốc sẽ đây bật nà nhôm ốc nở ria kia tì cả lạch thằng phuông nhôm lên miên sẽ đây bật nà đôi phép sẽ mà xa phút ấy quả ông bên đây bật nà ấy nhôm sẽ đây bật nà rồi bỏ quả ông tài vui cốt cứ đầm bay trạc đăng nơ ảnh trạc xa mà xa phu thì nhìn đầm bay chia bởi giáo đọt luôn quả ông phong đầm bay chia bởi giáo đọt nhiết rồi bỏ quả ông phong nâng đầm bay chia bởi giáo đọt bỏ đi sạp phong bỏ đọt bỏ đi sạp phong sẽ đây bật nà bỏ ông tài vui cứ ca trạc đăng bỏ ca trạc đăng mẹ ta đọc đây bật na hay ọt bật na ai sọc thế này nhô dương bật na ca trạc đẳng miên tay ê con tạc bà rộng mà sọc sọc bốn cử bệnh nập biên mùi tích tế tớp lên miên ca cát lên miên ạc chìa tăng ạc chìa răng ạc chìa thăng ạc mẹ rạc nàng lên cát lên chạc lên chư lên sạp miên tay nập biên năng sạc sạm bạc tầng chạc này tê bà mà nung sạc sạm bạc tầng chạc tê vẹn sạc sạm bạc tầng chạc trăm tê vẹn sạc sạm bạc tầng chạc nên sạm bạc tê vừa lô còn nâu tầm miên cao chạc chư sạp đổi kia chẳng đai nhôm ơi bà bò hay nâu nâu ô bình đầu chấp bà chạy bài tạch năng bà bò lại ọc bà bò lùng chắc bà bò chớ nó mấy nhôm tích tiết ba nữa chọn lê lên miên ca cao chạc chư sạp nâng to tại nhôm tâm mà phay pi nè tí đó nhôm mà tâm tí bằng phay pi nè tí bằng chớn trên kia nhôm mà bằng mong muốn lúc tâm phay nè tí gì đó to tại dương đọc sẽ gây bật nà chênh nâng bàn lên miên ca cao chạc chư sạp và lông bạch bà chạc từ một tí thế nó bà nâng cho chạm chuộc như ngay khỏi chứ đó chạm thọ bà nâng á chớn với vùng cá đôi dôn hộp bài chứ nó nhôm tùm loa cả ná tà pi chá này thì con mà đặt cùng bay chá nó đặt kia na chỗ loa chô chẳng to tam sùng ruột với chờ anh ông đã hái chẳng phần ăn chóc chẳng chụp cái ngay cầu tiền chóc xong bàn bón bàn cửa sau ẹt mà phải chạy anh tạch nắc còn ao miên mẹng cổ lục nhạc bà hờ còn ao chùm nữ ăn hai thòng nhiệt nhôm phạch chuẩn cái này bạc đáy bạc chương là đám xe xây mà nhổ ta đám xe xây mà mẹ à khá lạc mình ta đám xe xây mà thì ngay mà bọn nó chỉ liệt lôi cho băng lôi cho bốt ngôn lô cầm tẹt tiết của con nào đó bị chư ấy tỏ cho xe băng lô tỏ cắt ở công liệt bao bị chia hay à là bọn nó còn hai chết nó chùm nưa to cái này thạc bờ sân chỉ xong lô ọt bà cái à nó còn lôi cho băng băng bà cái ý mẹ à là bọn lôi bà cái chương là bọn xong tới tiết này nhổ hát mà thầy giờ mấy bà chết hay à lâu nhôm mơ rồi sao bông chỉ po lốt nó nhổ khi do tao hao cái khi do tao băng khoảng dấu ấy chẳng đó băng khoảng dấu à mà khơi chi tam nó băng khoảng dấu chuôn cá lạc lắc các bà lọt sọ hơi xịa sao bông lốt quay băng lên chẳng tới đầu mưa bây giờ ngay ngô bây giờ luôn một cái nát quay băng tam phải sọ sọ hay gì giấy giấy bên đây dựng yêu yêu phóng khơi và cái ọt sọ phóng khơi khổng có hóm lốt bạt mà quay băng màu lốt tiệt khôi lốt tiệt ấy đó là bên mà nó qua trong ban bằng lốt do tao xịa à mà xong dài tinh tiết lốt của máu nhưng mà xịa bằng nhiệt nhôm với những là đồ nghề xịa là nhổ hay đặt đau xây má đôi một con chặt phần thì bằng chặt càng đau chẳng đặt cái chọc đặt cái em đặt mà sao ấy đặt do tao ơi bị nát vừa là bọn nó nhô mà cha hay nó vừa xong nó còn máu do mà tục đặt quỳnh ôi đó tục đặt đặt cái em đặt sao ơi bị nát liếp mà nhổ ơi bị nát liếp ấy bị chặt nhô thật công ơi miên mình cột nhạc ba rương xài bà cái mình đâu lược xài nó tê vừa sầm khăn lược luôn dương ở đây atma ti ho nhô mui nhô sạch ô ti ho thì nhô trong bàn bay mà chặt ta bông lại nhôm trâu tờ rộng co rồi sau mình chăng nhôm bàn sau mà hai nhôm trâu do sau nâng ta canh chanh chiền co mình chăng là gì bàn co mà hai nhôm thấu dòng co nâng ta đạc năng mình chăng nhôm đạc năng hai nhôm đạc tật liên mình chăng nhôm đạc tật liên hai nhôm mình co chỉ khẽ ăn mình chăng nhôm co chỉ khẽ ăn hai nhôm đạc ọc chôn mình chăng nhôm đạc ọc chôn nhôm đọc về chai mình chăng nhôm đọt ở trên trăm về phu hành cho tật vi mà chăng nhau hãy đam bài chân hãy đuộc đặt chân hơi ná bàn sầm rạch bài mà chân ngã đuộc đặt chân bờ đuộc đặt chân đằng hơi nhôm quy nó có bài chân bài đằng nhôm ọt đuộc hậu chạy rồi à. Vợ vì sầm khăn lược luôn dương thằng ọt sóc nâng tốc chầm ra nâng quyền đi chạy chạy cứ sầm khăn lược luôn dương mình sầm khăn lược rồi bắt cầu luôn đi sầm khăn lược luôn dương ở đây miên bẹt ăn bẹt prung tê pra rẹ nẹ ta này chui dương bàn tê nhôm của chui dương bàn tê tàu sông lẹ ta sắp là sông vi la sông mà bàn vi la môi mau tàu mà lên mất ta nẹ ta nâu thật tốn miên vi la vóng tao nhôm miên vi la mày nhô kinh tinh mở nhô sasana đất tây ở tham tha tới việc miên hai thon để cứu chưa xong mấy bà tham thải chậm hay nhố chết thì chưa cao đã tham thải cao thằng mỏ bẹt nhông ban bật tiên à quay quay cột sập bài giang bật tiên te
Atma ta sâu môn lao tẹt cái mặt lại lao tẹt nè thông tiết là nhiều vì la và phần này sát tờ riệp sâu môn cái đất thu lơ đại phật nga sôm ở con bẹ chìa mà chặt đại bàn phật tiên vì la và thông sầm cài ở nhiều đó ban các ban mê cô Atma su nhiều đó nhiều ban tẹt năng máu để xa bẹ phật tiên lôi ai mà thứ rồi lôi năng nhiều nè bằng phải rồi xì được luôn này thằng cái nát vẫn ngồi xì luôn này ơi cho bà họ xì luôn này mới tao con bẹ phật tiên này nè đâu vậy thao cái khăm yên bệ na ao tê, sầm khăn nó lơ lơ luôn dở, chắc có quốc gia sanh ọt dây lơ bạc cô na tê, cứ này dây bị hai lần phò, nét sầm sầm hai dạng mạch phò trâu thì chèn chẳng pi bộ pi trâu thì buôn buôn bộ buôn thở thì bay thở thì đọc mũi bộ mũi thở sam pi bộ sam pi thở thì học buôn bộ học buôn thở thì mà nói cầm bay ngồi bay trâu thì chèn chẳng là mỏ, ọt miên pi bộ pi và hai buôn đến nào nhộng. Tại sạc sản là tây bì bộ bì bà hài bùn. Mấy bạn mà thả chậm. Bạn bài hô bà anh không rồi chậm. Ngọc ở khuôn bẹp thiềm chạy nè nó. Bạn là bọc bạc tờ ở khuôn bẹp hài nè nó. Hay đó hãy thầy tham bẹp bà cao cục ở quay quay. Bà ông mình đặt khuôn bẹp cả hay chóc. Bạn cũng ao mơ nghe bẹp ná. Kể thả chậm. Cũng ao mơ nghe bẹp. Bẹp bà cao cục ở quay quay. Bà thầm mà thả nhổ. Bà bẹp bà cao cục ở quay quay. Rốt cái chiếc cái đây. Tẹp cái đây say say. Bẹp nè bà cao chậm đẹp bánh. Bẹp bà cao đây hả nhớ mơ cật tình mơ ạc cho chung ngọc kê rò con nẹ nâng bẹp và cao đây có mấy kê tham mến thấm phân nâng cái bẹp chui xong cruốc nẹ miên bạp ở lâu ta can than xuống tiết chăm thì nhê chmô vô nó than xuống hai nẹ thơ bạp ấy chứ bà vô ta nẹ thơ bạp lâu than xuống ấy cho dương nẹ thơ lò nấy ta đại nào vậy kê ạ đây dễ mấy nhớ cật tình mơ nhớ cật tình mơ hay kê tha tiết thà bẹp chui xong cruốc nẹ miên tô đôi nông rương thì chạy ở dương mơ nó đá miền nẹ chọp tô chắc bẹ cái tờ tròn đầy cam chỉ luôn nẹ tô nâng ai chắc bật tê cung mà nay đôi chia rô si đôi chia bật tê xanh xanh đại cái tròn mà nó sầm lấp bánh trâu rọp rồi ném khơi tập bẹ sầm chỉ luôn phỏng ăn thì rương bắc cái lê cho dương mơ ấy ta nhớ chưa ai ở sầm hai sầm pho là chưa cho hạt mà mình ham qua tê chi chấm nứa bọt nhiệt nhôm văn tại trâu miền hai nằm phở à quay để chưa tới chấm ra nhôm chưa cho ta à quay để chưa tâm mình chậm ra nhôm cổng chết thì chưa có cổng chết thì chưa phải chạy phần đăng cho ná phần đăng cho chậm chụp nên ngày cầu tiết xong bàn bón bàn của sáu tàng phản sai chạy là riêng riêng luôn xong ạ à, ngô tình đi.